Hun pha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Tuni a thupi ding pen tate makaihna hi na, nungkum lamin zong khat vei hong gen ngei khin maw. Tuni na zong kiseh kik ahih manin a kei gen nop pen zite in ah, pasalte in ah zite bangci hiam, bangci leng cih dan hi na kei gen nop bel maw. Ahi hangin ah tate makaih mah hong kiseh ciang hong gen kik ning ei. Lai Siangtho sim masa ning maw. A masa in ah ka Lai Siangtho mun tel teng sim masa ning maw. Jeremiah a lian 13, a neu 20. Jerusalem khua aw, khuadak inla, leilu lam panin a hong paite en dih in. Nangmah a hong kipia a hoih mahmah na tuuhonte koi a om ahi hiam? Late 127 zong sim lai ning. Late 127 tang 3. En un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen a hong piak thupha ahi hi. Ciangin ah Malakhi. Malakhi a lian 2, a neu 15na pan maw. Pasian in na zite uh tawh lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai-un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno cik hong nei ning. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, nangman ka ngetnate hong thumsak, hong dawng in ah, tuni in ah Topa aw, tate makaihna gen ding hing. Topa, keimah kicing lo pen in hong genkhia ding hing, hihte ka genkhiate keima a mahmah ding ahi ta zongin ah, a ngai mi khempeuh a dingin ah phattuamna lianpi a suah theih nadingin ah na khut muanhuai sungah ngap ung Pa Pasian aw. Tuni in ah tate i cih pen Pasian hong letsong a thupi penpen i lawn theih i muh theih hi na, mate i Lai Siangtho sim mah bangin ah, tuni a kong gen dih pen kamsangnu laigelhna pan vive hi na, Child Guidance sung pan le Adventist Home tua teng pan a tua bu nih pen, kei zong tate makaih ka siam loh hangin ah tua bu nih pen lum letlet, lum letlet in ah, ka lot ngah zong tam, ahi hang ka mangngilh zong tam maw. Ei nupite ding diakdiak in ah hoih mahmah in ah hih bu tegel pen, mate tate makaihna pen i sim tangtang mah leng thupi sa ing. Tua ahih manin ah laibu tam dang tam pan hong la lo in ah kamsangnu laigelh pan vive hong lakhia hing. Tua i sim mah bangin ah mate Adam te nupa pen leitungah mihing masa penpen in Pasian in ah bawl in ah, Pasian in bang hanga bawl hiam i cih leh ama minthan nading mate, ama i bangci dih, ama thupiakte zui dingin ah a bawl hi mah ta leh mate, tua danin ah mawhna hong om in ah Pasian in ah thumang lo, a thumang lo ta tampi i neih sangin ah Pasian deihna pen ama thupiak zui dingin ah tate mate, ta tampi tak nei dingin ah ama, i bangci dia, thumang lo maw, Pasian zahtak lo tampi tak neih pen Pasian deihna hi lo in ah, Pasian deihna pen ama thupiak zui dingin ah hoih taka mate makaih zawh ding, tua pen Pasian deihna hi na mate. I tate pen Pasian hong piak letsong lak panin ah a lian pen hi na, hih inn le lo, sum le pai mate, neih le lamte pen i muh theih hi mah ta leh i lawn theih maw. Ahi hangin ah vantung gama i tonpih theih ding hi lo ahi ve, i neih i lamte pen maw. Pasian hong piak i tate bek pen vantung gama i tonpih theih ding ahih manin ah, i nu le pate kiangah maw, Pasian in hong letsong ei a hi lo in ah i tate pen Pasian in hong kepsak maw, ama eite pen a kem ding bek a hong hih hi in ah Pasian in ah ni tawp ni ciangin ah ka tunote koi a om hiam ci-in ah hong dong lai ding hi maw. Ei nupi papite pen i kisit den ding, i tate pen Pasian hong piak hi in ah, hong kepsak hi in ah, tua pen nisim mah in ah thupha pia in ah mate lam a pial loh nadingin ah i makaih ding thupi hi. Te hei ah kamsangnu laigelh, Child Guidance sunga ka simna maw, laimai 169 ah hong sim ning. Nu le pate in tate nuntakna ah Pasian thupiak le thukham banga a khan nading ama kaih, ama koihna pen Pasian thupi pen, Pasian nasep thupi pen hi a, hih nasep pen khangtawna ding hi maw. Inn lamte le lokhote, sum le paizonna a tuamtuam a sep uh sangin tate kepna le makaih ding pen nasep khempeuh ah a thupi penpen ahi hi. Tua mah bangin nu le pate in tate makaihna pen thupi penpen a theih uh ciangin, a theih hun uh ciangin na, a hun khempeuh uh maw, a ngaihsutna khempeuh uh a tate dingin hong zang nuam ta ding hi ci page 184 ah maw. Gelh in ah tuni in ah ei ute naute i kingaihsut dingin ah i tate maw, i hun hoih penpen gen lo, i hun neih sun zongzong i tate kep nadingin ah hun kipia phal lo ahi ve maw. Sunin en na sem in ah, i nutun ciangin ah i tate kep, sun khua in na sem in ah i tate tawh omkhawm lo in ah, i ni ciah ciangin ah zong i tate hoihtak kem lo in ah, i TV khawng, Facebook khawng khoihsan in ah mate, i tate in hong ngai mahmah in ah, i gei ah hong pai mah teh leh en i tate hun pia zo lo, hun pia zo lo in ah amau hong buaisak teh ta in cih dan khawng a kici thei maw. Tua pen Satan deihna, Satan in pen tua dan a hong buaisak dia ama deihna lianpi ahi ve maw. Tua pen thei in ah i tate pen sunin i kep man kei leh zong zanin ah hoihtaka maw i kep ding pen kamsangnu'n zong makaih hong hilh mahmah in ah, na dang khempeuh sangin ah i tate makaih ding pen thupi penpen in ah, i tate makaih zo loin na dangah buai leng cih pen Satan deihna hi maw. Tua ciangin ah i tate pen gitlohna pen sem baih mahmah. En i tate pen gitlohna sem nai kenteh i cih sunga pen i tate na i tampi tak mate Pasian deih lohna na sem thei khin ta in ah i tate pen pum muan lo ding maw, a naupang lai lua hi cih bangin ci lo in ah amau pen i theih loh kal in ah Satan in ah mate na na zol thei hi. Tua ahih manin ah nu le pate in i tate muang baih lo in ah mate, bang hi hiam cih pen i nisimin ah i tate bang ka ta in bang en hiam cihte pen i theih ding maw, bang laisim hiam cih pen nupi, nu le pa tampi takte in ah i tate i muan luat man a i muan khelh zong om thei maw. I tate makaih pen bang hun a kipan ding hiam cih pen kamsangnu gelhna pen i nawi i tep lai mahmah pan a kipan ding ci. I tate pen nawi i piak ciangin ah amau pen hong en gige maw, nawi hih dan a i piak ciang i mitmei i lungsim pen amau thei mahmah, thei mahmah in ah nawi i piak ciangin ah ka nu in ka nawi piak a phalna phal lo i maitang pan thei lua maw, tua pan mahmah in zong naupangten pen thusia le a pha pen thei mahmah maw. Kimkhatte in ah pen tate makaih pen gil sunga om lai in ah kipantah, panin ah kipantah thei ci. Kamsangnu'n zong na nawi tep lai pan ci, kimkhatte in ah nungak tangval lai pan ci maw, tua dan a kibang lo in ah i tate pattah pen hun baih lua hi ci, saw lua ci om lo in ah mate, i kipat baih, a saw penpen a mate i pattah ding maw. Tua pen thupi sa in nu le pa tampi takte in ah i tate tawm hong kap le pen mate i kep siam lo. Tawm hong kap le pen nawi pia pahpah. Tua dan ding hi lo in ah nawi piak hun nei ding, an piak hun nei ding, ihmutsak hun maw. Tua dan a hun hun a hih ding in ah nawi hong nget sim a na piak le pen amau a gilpi a ding zong hoih lo. An bang pen a neu a kipan a tampi tak na piak le a gil pen hong gol ding in ah, tampi na kei leh na khat nawn lo maw, tua dan hi in ah, i tate pen a nget sim a na pia lo ding, a nai ciang tansak ding cih pen, tua le zong i na i piak ciangin ah, i bangci an ahi lo nek theih tuamtuam maw, tuate i piakpiak ciangin ah i tate a gil uh na thei, lua thei cih dan hi in ah, an mah piak ding hoih zaw hi maw, chocolate cih dan hi, moh nengneng a kizuakte khawng, Sen a diakdiak in ah hih Sen gam pan a kibawl bang pen hoih mahmah lo maw, naupangte nek dingin ah, tua hi ciang an mah pia ding cih dan. Tua ciang i tate pen kum 1 pan mate, kamsang nu laigelhna, kum 1 panin ah kum 7 dong pen a character uh thupi pahmah hi maw. Kum 7 a cin khit uh ciang hong gawl khin ciangin ah maw, tua kum 1 pana kikal kum 7 kikala a character uh pen maw, tua pen a hoih nak le na khat suak. Tua ahih manin ah tua kikal pen hoih taka i cin ding maw, ei thu thu a i koih ding. Tua kikal foundation pen thupi mahmah. Inn i lam ciang zongin ah a foundation pen hong hoih le inn pen hoih hi maw. Tua ahih mah bangin ah i tate pen a neu lai mah panin ah hoih taka i makaih ding pen thupi sa ing. Hih kum sung mahmah in a ut bangbanga i koih le bel a liat ciang kizo nawn lo ding maw. Singkung bang pen a neu lai-ah hih dana i koih theih mah bang a gol ciangin ah i tate zong a neu lai un ah ei thu thu a i koih theih kei a le ung gol le pen kizo nawn lo maw, kizo nawn lo ahih manin ah nu le pa pen i pankhop ding a thupi dan. India ka sangkah lai un ah tua ka lawmnu, aman tapa thum nei in ah amau nupa pen kithutuak lo, kithutuak lo ka cih ciang a lawmnu in a tate gum lo, hoih taka hilh, a lawmpa in a tate uh gum den ahi ve, tapa thum nei in ah. Tua dan hi in cih leh a lawmpa in na gum den e maw. Amau pangkhawm lo ahih cianga tua dan a lawmpa in gum den ahih ciang amau pen tapa thum nei mah ta a veka piat mang e maw. Tate i makaih ciangin ah nupa ten i pankhop ding thupi maw. A nu in ah tua dana cih leh a pa in kul kei cih dana a cih nak le bel i tate a paikhial khin hi ta maw. Tua dan hi in ah tua ciangin ah i tate pen nisimin ah Lai Siangtho tawh pat tawh ding, zingsang biakpiakna nei ding, nitak biakpiakna nei ding in ah, i genpih a tam penpen Pasian thu tam genpih ding thupi sa ing. Tun khat ka theih khat pen ka inn a ka tuition naupang khat Timothy lawmpa bang ung pai leh bangmah gen lo, ko tentan ta ding, ko US pai ding cih bekbek ung gen ciang, inn ung tum leh Timo ko US pai ta ding, tentan kah ding ci. A tua pen a kah di zong hi nai lo, a nun bang hilh hiam cih leh US leng ta ding, tentan ding cih pen hilh hilh luai cianga a kam a dang bangmah suak lo. Timothy ko leng ta ding cih pen gen ngun lo a, ung tum phetphet, ko US leng ta ding ci den in ah, takpi maw ci leng lah ahi lah hi peuhmah lo cih dan e maw. I tate pen i pattah dandana a omzia maw. Pasian thu i pattah a, Pasian thu i genpihpih leh amau zong Pasian thu mah a kam ah suakkhia ding. Tu in ah amah zong pen a nu in ah zu an vai bekbek genpih hi lo dia. Ko tentan kah ta ding ci den kei in ah a kisam lo hi lo. Tua dan hi in ah naupang pen i pattahna mate a neu lai mah in ah hoih taka i pattah ding thupi in ah, naupang a neu lai ah a kipattah lo hi a, Saul kumpite, Elia tate hi leh Napoleon maw, Akan mahmah zong pen a pa in ah tua danin na na pattah hi leh mate, hih bangin suak lo ding. Tua banah Saul kumpi zong a neu lai in Pasian zahtak lo, it lo a lungsim, it lo in ah a neu lai pana mate tua dana om to in ah, Pasian thu kalh in ah hong om den hi maw. Voltaire a kici Pasian Lai Siangtho a halpa zong pen mate Pasian thu tampi tak mangthangsak hi, kum 5 a phak lai in ah Pasian om lo hi cih pen aman ah lot ngah lianga maw, lai lot ngah lianga i manin Lai Siangthote hal cih dan e, a neu lai uh ah i makaih ding a thupit dan maw. Tate in bang sim hiam cih pen i theihpih ding maw, i tate ong gol zaw deuhte bang movie en hiam, i ta in a phone a bang en hiam cih pen i theih ding. Tua lo in ah tulai huta pen phone naupang nono in zong nei ta i ciangin ah i tate pen i makaihna kisam mahmah maw, tate pen a kisap leh zong tai ngam ding, sat ngam ding. Ahi hangin ah sat pen a masa penpen a kamsang nu in ah ciang pen zang masa lo ding. Ciang pen i zat loh, bangci dia, i zat loh theih sungsung maw, zat loh ding pen hoih maw. Tua ciangin ah lungduai ding maw, tate makaihna pen lungduai ding, aw nem ding. I aw khawng khoh leh gentehna in ah na khawng hihkhial leh amau zong kisuang mahmah kim lai pen bang hang hihkhialna i cih ciangin ah amau kisuang lua ta i cianga na khat a hihkhelh cianga hong gen ngam nawn lo, im. Im in ah zuau gen, zuau hong phuak thei uh maw. Tua i manin ah na a hilhkhelh leh zong, aw, sorry lua ei, gentehna in ah kuang khawng sawp ding ah kuang a kitam thei khawng maw, sawp leh kitam in ah en pen amau zong kisuang khin lua pen en a bang dia kitamsakna hoihtak hih ve i cih ciang amau a kisuang khin mahmah ahi ciangin ah, aw boih, sorry ei, hih bel a kilei kik thei hi lo maw cih dan a ci leng amau a lungsim uh nuam maw. Tua dan hi in ah na a hihkhelh uh ciang hap pah lo ding, aw nem tak tawh i hih ding pen nu le pate in ah i tavuan mate aw dam taka i tate i makaih ding. Tate in pen na khat peuhpeuh hong hihkhelh ciang, tua ciangin ah haksatna a thuak ciangin ah i nu le i pate hong hilh ngam hiam mate, i tate in i hong zahtak hiam, zahtak cih ciangin ah haksatna khawng a neih uh ciangah hong kihtak ding hoih lo maw, i tate in pen hong zahtak ding bel hoih in ah hong kihtak ding hoih lo maw. I tate in ah ahi, banga le tua ciang tua sat lo ding pen maw, page 250 om Child Guidance ah maw. Cih dan hi a diakdiakin ah nupite pen i tate tawh tam kithuah zaw maw, i pate pen nasem zaw ahih manin ah nu le pa, nute pen tate tawh tam kithuah zaw ahih manin ah nute pen pate sang thupi bangci tate makaihna mate hoih taka i hilh i pantah ding pen thupi in ah nisim mah a mate. Thu hoih thu manpha i hih zel ding, gentehna inn bekbek a ompih lo ding, khatvei ciang pancian khawngah kimawlpih ding, kimawlna khawngah paipih zel ding, a lungsim uh siangthosak ding, innsung bekbek ah koih lo ding maw cih dan. Hi na naupangte pen phat zong kisam, phat ngai om e maw. Gentehna in ah tai den, tai den leng pen amau zong i taitaina in ah na hoih hih ding pen a lungsim a om lo. Na khat hoih ahih leh pen ei nupiten zong mate i tate i pahtawi siam ding. Gentehna laivuan bang hi leh a laivuan uh cianga hoih taka ung on ciang bang mate phat siam ding, phat siam ding maw. Tua pen thupi mahmah i tate haksatna khawng hong tuak ciangin ah imcip lo a hong gen ngam nadingin ah a diakdiakin ah i pasalte bang pen hoih tak makaih deuh ding ci. Pasalte pen, kamsangnu genna pen pasal ahih leh i ta pasal i neih leh a pate in ah maw hoih taka i nel tak le awdam taka a makaih ding uh experience a neih khawng uh share ding ci. Ina tua dana mate pate zong amau pen zahtak dingin a hang kihta lo ding cih dan maw, tate makaihna tua dana hoih taka i makaih ding. Tua ciangin ah i tate zong sang khawng a kah ding uh ciangin ah nin taka sang paisak lo dingin ah biakinn khawng hi taleh hoih taka a puan uh a thak hi kei taleh siangsak ding maw, siangsak sitset dingin ah hoih taka na khat ding puah ding. Sang a kah ma un ah kong gen nop pen kei zong ka tate pen sang a kah ma ta in ah kamsangnu genna tate pen kum 5 a phak ciang sang kahsak pan ding ci. Ina pen nute ina i hilh pen a manphat dan pen kei zong ka tate li pen sang pen kahsak baih ngei khol lo e maw. Ina lai hilh ina ABC 1 2 3 pen inn pan hilh ina a theih sitset ciang sang kha pan. Tua dana sang kha leng sang ina pen nuamsa pah, nuamsa pah ina a siaten zong pen na ta uh lai pil lua ina hilh maw ung ci pah cih dan. Ina hoih taka i hilh sitset a ABC 1 2 3 a gelh thei a at thei a sanga i koih nak leh sangin pen nuamsa pah a lai ung zo pah maw. Tua dan hi nupite ina i tate kum cing lo pipi sanga i koih sangin ah eiman hoih taka ina i makaih a mate ABC khawng hoih taka i hilh pen a nuntakna va zong sang kah khawng nuamsa pah. Tun bangmah ina hilh het lo leh ina a siam khinte pen sang ina kikhai mahmah hi ve maw. Sang kah zong ut lo uh ina kimkhatte pen ina a nuten lai hilh vet lo ahih ciang sang inn hong tun ciang kapkap lai thei lo. Tua pen a bul pana siamahten i pat pen haksa cih taka haksa hi maw. Inn pana a nute ina ABC 1 2 3 siamsa hong kahsakte pen hilh nop lua amau zong sang nuamsa pah cih dan hi ina, ina pen i tate zong a neu lai ina kum 2 kum 3 khawng pan maw ABC ina hilh ngiatngiat leng sang ina zong nuamsa pah ina sang siate zong tampi tak i dawn hi hang. Tua ciang ina unau lak pan ina a upa penpen pen thupi mahmah. A upa penpente pen a lampi ma nung tot nak le a nauten pen etteh thei maw. Tua ahih man ina i tate lakah a u penpen hoih tak makaih ding ina, a u penpen zu khawng dawn nak le bel a nauten ka u zong tua dan hi ci pah. Tua ahih man ina i tate lakah a u penpen hoih tak makaih leng tua pen thupi maw. Tua ciang ina, banga nunglama, zan ni maw news, Facebook a et la le naupang no khat kum bangzah ai ta, a kum pen kum 5 hi ci veng aw, March kha ni 4 ni na mate. Amah pen akno, no zong na sim tek niu te, news ah maw. Akno pen a si, si nai lo i motorcycle in taih inah tua a muh ciangah hehpihhuai sa lua inah, a pa kiangah sum ngen inah 10. Tua pen zato ah va pai inah, hih ak pen i accident tuak inah hoihtak hong khoisak un ci-in tua nurse ten pen tua pa pen pakta lua inah, tua pan pen hehpihhuai sa lua e maw, tua akno a muh pen. Tua pen tuna thang ngeingai inah Facebook sungah bang zanga tak ki-share ta ahi ve maw. Tua ciangah tua a sia mah nute inah bangci dia pakta lua inah pahtawina khawng pia maw. Tua bang pen a nu le a pan bangci pattah hiam cih ciang inah ganno tungah zong, bangci dia gannote khawng it ding inah amah pen a nute pattahna kithei pah ahi ve. Hih naupang pen a cih ciang a nu le a pa kua ci pah uh ahi ve maw. I tate pen a neu a kipan hoihtaka i makaih nak le lampial lo ding cih pen thei hi hang. Tua ka sim ciang kei zong ka kicin lohna mate, tate makaih pen kicin ding haksa mahmah inah, i tate in eite hong etteh ahih man inah eite pen i tate muhna na hoih lo mate, i sepa tua ciang mi i gen siatsiat le i tate in pen tua dan mah hong zui lel ding hi. Tua ciang inah ei pen nu le pate pen thupi mahmah hi hang, tate makaihna mi i gen siat a zuau i gengen le i tate in zong tua dan hong hih ding hi maw. I nuntakna i tate pen hong nak et mahmah hi cih pen i theih ding sa ing. Tua ciang inah i tate pen a kikholhpih ding maw, a kikholhpih dingte pen en leng zu ne nu le pa thumang lote tawh a kikholh uh le amau zong lampial thei. Tua ahih man inah i tate kholhpih ding zong pen, kamsangnu genna, i tate kholhpih ding zong pen limtak ngaihsun inah etpih zel ding ci maw. I tate in bang mi kem hiam, zu ne ne mite khawng kem hiam cih khawng. Tua ciang inah thungetna tawh i tate nisim zansim a i ngetsak nak le i tate lam a pial uh hang inah i ni khat ni ni ciang inah i khong lo ding ci mai ni banga i hong kikhel veve ding cih pen kei ka experience maw. Ko unau bang pen hong gen leng ka upa pen uh pen ka pa inah na u pen uh pen thuhilh zong kul lo ci, ka u pen uh mah thudik cihtak ko khua bangin, U Lalvuan vantung gam a tun kei a le kuamah tung kenteh a ci liang uh hi na ka upa bel maw. Tua le ka u Thlenga leuleu le piat cihtaka piat, piat cihtaka piat inah ko kei uh neu lai, kei bang tawm thei kha man e maw. Inah Sunday ni bang mi zu ne kitawng om le pa den, pa den ahih cianga ka nute inah i nitaka hih dana innkuan khuk thungetna nei inah amah pen khuk din inah tua dan ci ka pan zong a tai hut tam lua maw. Ahi hang thu ngen ngen ka nu le ka pan pen thungetsak den inah amah pen kikhel hut hong nei inah hih dana Pasian in hong zang kik cih ka theih cianga pen i tate pen a piat hun nei mah inteh, ahi hang i thungetna khawl lo a i hih nak le Pasian inah a hun, a na khat tak ciang inah piat suak lo hi cih pen maw nupi papite inah i theih ding ci ni inah kei hun tun nai 5 le langsat ni manah ka gen nop tam lua lai. Ka laisimna sung pan maw, kamsangnu lai pen ni nupi papite in sim tangtang ni mate hi, tate makaihna le i kumkikna lamen innkuan pen na sim hamtang un maw. Kei bang tua tawh i tua pen India om lai peka a buan ei, India om lai a pen kamsangnu lai gelh pen hau lua inah hih lai kung pai uh cianga kipua zo lo. Kipua zo lo ahih cianga ka late khawng mot piak ek pam maihsa lua leuleu maw. Tua dan hi inah lei tangtang inah sim tangtang leng maw i tate makaihna ah cih pen hong gen nuam ing. Topan ka gen sunsun a hoih kha ka om a le thupha hong pia ta hen.